somehow disappeared some 6 years ago, and nobody knows where he is today. The screening of this film will take about an hour, and his wife here, Shineng, will be speaking. She wants to say a few words to you all now. Can just make a chin. Thank you all for coming on a Sunday morning to watch the film. Just 2 words about the documentary. This is a documentary produced to tell the story of who Sombath is, what is his life, his work, set within the context of the social and political development within Laos, and also it also shows his disappearance, what happened to him at the point when he was taken. I hope that you will get to understand the kind of person Sombath is through the film. Thank you. On December 15, 2012, Sombath Somphone, a Lao educator and development worker, was abducted in front of a police post in Vientiane, the capital of the Lao People's Democratic Republic, one of the last remaining communist states left in the world. His kidnapping was recorded on police CCTV, and a copy of it quickly went viral. The footage stunned the world. The Lao police and the Lao government denied any involvement. This is Sombath's story. Tôi là Sombath Somphone เป็นลูกสาวไหชาวนาธรรมดาแต่มีโอกาสได้เรียนมีโอกาสฝึกการคิดก็เลยมาคิดพยายามจะตอบคำถามของเราอยู่แล้ว I met Sombath around 1976, immediately after the end of the Vietnam War. In the early 1970s, people in Laos were just simply fed up with the Vietnam War. There was a widespread feeling that they had had enough of war, that Lao, as good Buddhists, should not be killing other Lao, and all they wanted was peace. My first impressions of Sombath were that he was a really committed and dedicated person to have come back to Laos. I had come from working with refugees, and it seemed like it was a one-way street of Lao people who were leaving the country, and here was a guy who had instead chose to come back. Actually, Sombath was convinced that Laos could be a model for an alternative development, that there were other ways of doing things, where you can reduce poverty, but also empower the people for their own development. ภายหลังเหตุการณ์ที่ว่าไอ้สมบัติหายตัวนี้ในสังคมนี่ส่วนใหญ่ก็ย่านและก็คนหนุ่มคนสาวนี่หลายคนก็บ่อยากเว้าถึง I met Sombath at the University of Hawaii,
We were students, and I was always with a group of friends from Vietnam, Cambodia, and he's a Lao, so he joined us on some occasions, and we became friends. I had a scholarship from the Institute of Southeast Asian Studies to do my PhD there, with the request that I focus my study on Vietnam so that I will be their kind of specialist on Vietnamese studies when I return to work at the Institute in Singapore. Sombath was following a master's course in agronomy. His interest had always been in agriculture because he was a farm boy. I did not notice Sombath very much when I first met him because he's very quiet. He's also physically very small. He doesn't say very much. But later I noticed that this is a serious young guy. At a certain time he'll ask some very, very incisive questions. So it was only after that that I noticed him more. I had never thought that I would end up really with Sombath and would spend the rest of my life with him. ท่านสมบัติทุกคนเว้าถึงประเด็นความทุกข์ยากแต่ในความเป็นจริงแล้วความทุกข์ยากมันหมายความว่าแนวใดกันแท้ความทุกข์อันนี้ทางด้านสากลเป็นเน้นใจร้ายหักที่บ่สูงพอหาบ่ถึง$2ต่อมื้อแล้วเพิ่นจึงว่าถือว่าทุกข์ดังนั้นสำหรับความทุกข์สำหรับข้าพเจ้าคือว่าความทุกข์กายทุกข์ใจและทุกข์ปัญญา3ด้านนี้ถ้าว่าการพัฒนาและการศึกษาของเรานี่ส่งเสริมให้คนวิทย์จากทุกข์กายวิทย์จากทุกข์ใจแล้วก็เสริมพลังปัญญาเข้าไปนำกันนี่ถ้าได้3อย่างนี้พร้อมกันแบบสมดุลนี่เฮาจะถึงความสุขแบบถาวรหรือว่าวัฒนาถาวรอันนั้นความยืนยงของการพัฒนา Laos is located in Southeast Asia, landlocked by China, Myanmar, Thailand, Cambodia, and Vietnam. For the Lao people, their complex history dates back before the mid-14th century, with the founding of the Lan Xang Kingdom. This Lao kingdom ruled the land until it was conquered by the Siamese in the 1800s. The French then moved in and further dominated the Lao by making them part of their Indochina colonial empire. Sombath was born into this story in 1952, the eldest son of a farming family who lived close to the Mekong River. Sombath was bright and eager to learn, so he was encouraged to get an education through the French school system. Meanwhile, next door in Vietnam, Ho Chi Minh was waging the first Indochina War against the French, determined to rid the country of their colonial rule. Finally, in 1954, Ho Chi Minh defeated the French at Dien Bien Phu, and the country was free of foreign control. Laos also gained its full independence from France, but it chose to become a constitutional monarchy, while Vietnam became a communist state. As soon as the French pulled out, fighting began between the Lao Royalist and the local Lao Communist, the Pathet Lao. The Pathet Lao claimed the Lao monarchy and the Lao government associated with it were corrupt. Sombath grew up experiencing what it is to live as a refugee. There were times in his life that his family has to escape from the fighting
because they are farmers, they don't want to pick sides, they don't want to go with the Pathet Lao or go with the royalist government. After Laos independence, America soon got involved in the region as well, hoping to block communism from further spreading in Southeast Asia. In 1963, Laos was just beginning to be drawn into the Second Indochina War, that is the Vietnam War. There was a neutralist prime minister backed by the United States. But already there was a communist insurgency up in the northeast of the country, which was beginning to be more active. America's involvement in Laos at the time became known as a secret war. It consisted of the CIA training the guerrilla force of Laotian hill tribesmen, the Hmong, to fight the North Vietnamese who were moving supplies and men along the Ho Chi Minh Trail into South Vietnam to fight the U.S. forces that were there. And to support this secret war, the United States dropped more than 2 million tons of ordnance over a 10-year period, making Laos the most heavily bombed country per capita in recorded history. Both Sombath and I, we had come from a generation of students which were anti-war. We were really abhorred by the severe bombing which was going on. Our interest was to see peace return to the people of these nations. And it is up to them to build their nation. I guess we were idealistic. The Vietnam War ended in April 1975. And then the American presence withdrew from Vietnam. Laos was also very much influenced by the Americans. But when the Americans lost Vietnam, they also withdrew from Laos. After Saigon fell, the Lao Communist Party quickly gained control of the government, and on December 2nd, 1975, declared the country independent of all foreign powers and established the Lao People's Democratic Republic, a brand new, single-party, communist state. The core group at the top of the Pathet Lao regime were made up of people who had been attracted to Marxism-Leninism as an ideology. Some of them had formerly been students in France, some were truck drivers, some of them were members of the Lao aristocracy, and some of them were formerly in the French administration. As the Vietnam War came to an end, the Pathet Lao portrayed themselves as devoted to the cause of the people, as an organization that had the people's welfare at heart. When the day took over, people didn't really know what to expect. They were told that there would be re-education for government officials and so on, that this would be brief. That was not the case, however, because anyone whom the party suspected could be influential in opposing it was kept in those re-education camps for years and years. Between 1975 and, say, 1982, something like 90% of the educated class that had worked for the former regime left the country and set the development of the country back by a whole generation at least. And that was the real tragedy of the effect of the war on Laos. At the end of the Vietnam War, there were also many urban Vietnamese, Cambodians, and Laotians who left as refugees because they were
concerned about the takeover by the communists in their respective governments. So as students studying outside of Indochina, particularly the Vietnamese and the Laotian students, they were very concerned about what is happening in their country. Some were obviously from families that did not want anything to do with the new regimes. But there were some neutral students who were at loss as to what they should be doing. Should they go back to their home countries or should they remain outside? I think Sombath is definitely a nationalist, but he was politically neutral, and he is really proud to be a Lao. I remembered when I visited his room at the University of Hawaii, he had a Lao flag on his wall. It struck me as something quite unusual. Not only did he have a Lao flag, he also had a sketching that he made himself of Kaisan Phumvihan, who is the founder of the Lao nation. I asked Sombath why did he put that up. He told me it's Lao, and his country now has a new president and a new flag. He thought that he should remind himself and other Lao people who come and visit him that they are all Lao and they should love this new country. Chanthalavong was the mastermind of the takeover of power in Laos. He believed that Marxism-Leninism could speed up the process of development in underdeveloped countries. He believed that socialism did not exploit the people in the way that capitalism did. I think he was genuine in his hopes that he could make a difference, but he was wrong about the effectiveness of Marxism-Leninism. Sombath came back to Laos for the first time in 1978. He was given a ticket by the Lao government because the government was actively trying to attract Lao students who are studying overseas, both in the US, in America, and in France, to come back to Laos. And he spent about 3 months in Laos. They were sent to a re-education camp where they had to study Marxism, Leninism, and what the new government wants to do, what the government hopes to achieve. Well, he told me about his experience. He said it was very boring because they were all put in a room and then someone would come and read them long tracts about Marxism, Leninism. The instructors were also just reading off a text. And his impression is that they did not know very much beyond the text they were reading. He did say that some of them are very sincere. Therefore, he thought that they're honest, but he was willing to give the new government time. They asked him whether he wants to stay. He said, I'm not going to stay right now because he wanted to finish his degree first. And they let him go back to Hawaii. Sombath decided that he would come back and live in Laos. Because he knew he was coming back, he was not serious about having a relationship, especially with a foreign woman, knowing that it would probably be difficult to start a family in Laos. So we were friends for a long time. Actually, he did not ask me to be with him and live with him and come back to Laos with him. But I asked him, I said, what do you want to do? You know, we have been hanging around for quite a while. I said, why don't we talk about this?
and be frank about this. I want to know exactly what his plans were. Then he said he wanted to come back to Laos, and he didn't feel that I would want to come back to Laos with him. So I didn't answer him. I thought for a while, yeah, you know, what? Leave Singapore, go to Laos? I don't have any clue what Laos is. So we left it for a while, and I graduated. I came back to Singapore, but we continued to correspond, and he said, come back to visit, because we're missing each other a lot. So I went back to visit him in Hawaii, and then he said, why don't you consider to come to Laos? Sombath and Shuming finally got married in Hawaii and finally made up their minds to move to Laos in the early 80s. For Sombath, he was home. For Shuming, it took some getting used to. In the beginning, it was not easy. I mean, Vientiane was less than a village. There were about 2 noodle stores open at that time. Electricity was not guaranteed. There wasn't very much in-your-face kind of communism. Yeah, there were some public announcements in the morning, you know, every evening blaring through the public speakers, but it really did not affect many people's lives. Somehow you know the political system is there, but you can turn a blind eye and have a fairly normal life. Sombath and Shuming soon discovered, however, that leading a normal life in Laos was not going to be easy on many levels. For one thing, since the end of the war, the high socialist ideals of the Politburo had almost run the country's economy into the ground. By 1980, it was a different country entirely. It was a country under the total control of the Lao People's Revolutionary Party, intent on creating a socialist economy. And they did that through nationalizing industry, through... When I visited Padang, and I believe I met you personally in Delhi when you were doing the Timor thing. And he was doing a lot of good work. He came across to me as a very courageous man, very humble, and he never sought any kind of grand thing for himself, more for his people. So as someone who knows him personally, I feel the loss. I just wanted to ask, and you have been very strong and in your persistence and determination in carrying yourself and trying to push this issue, and I commend you for that, and I support what you've done. I just was curious, there was this part about the movie that showed about how Indonesia, I think it was Malaysia, I think, and Philippines went to actually engage the Lao government. Was there any effort from the ASEAN as a collective body to actually somehow either officially or subtly behind closed doors to address this issue, to your knowledge? Thank you. Just to clarify, the parliamentarians from Philippines, Malaysia, and Indonesia, they actually represent the ASEAN parliamentarians for human rights. So they were coming not as individuals, but they were representing the ASEAN parliamentarians for human rights. So that is an ASEAN joint effort. As to whether the ASEAN governments have also either behind the doors have made appeals to the Lao government for resolving the case, Singapore did. I want to thank specifically also to Prime Minister Lee, who did raise the issue with the government, and the continuing efforts of the embassy and ambassadors who were in Vientiane. They have always brought up Sombath's case, asking, requesting for quick resolution.
And also the Philippines embassy have also, especially immediately after the disappearance, have also raised the issue. And I believe the other ASEAN governments representatives in Vientiane did ask. But we all didn't have any answers as to what happened. I feel sorry for that disappearance as well. And to add it further, there is a Thai people who were missing, involving in for disappearance in Laos last year as well. He is a radio broadcaster, red shirt activist, and he was taken in front of his house by mystery man, never to be seen again for 1 year already. And well, there is a video showing his dead body, but it's still very uncertain, very officially. And so it seems to me that the enforced disappearance has been going on from time to time in Laos. And my question is, is there any progress toward making such a law, for example, like anti-enforced disappearance law, something like that in Laos? Thank you. Laos is a signatory for the UN Convention on Enforced Disappearance. As a signatory, that means they have signed, but they have not ratified. Laos became a signatory for the UN Convention for Enforced Disappearance, I believe was in 2011. And at the UPR did say that the government is in the process of studying its own laws. Typically, governments need to also align their domestic laws with the UN conventions so that the laws are in agreement with one another before they ratify. So that is what I know, but so far, Laos has not ratified the convention. There are, in Southeast Asia, Cambodia has ratified. The Philippines is close to ratifying because they have already approved the domestic law on enforced disappearance. These are the only two countries which seem to have taken any action on the ratification. Yes. Sombath Somphone, and at that time, I don't know who is Mr. Sombath Somphone, but just today morning I understand what he posted in his Facebook account, so thank you very much. Yeah. Of a business conflict, has any evidence been offered to support this kind of thing? Sombath has no business dealings with anybody or any company. And very early on, when that was published as a possible reason, I made it very clear in my statements that Sombath has no business connections. He's not in any kind of business. He has spent his entire life working on civil society actions, community development. He has encouraged local communities to establish their own small businesses. And he has given support in terms of training, bringing in expertise on how to start small businesses and so on. He did see that economic survival is very important for many rural communities, and he therefore encouraged a lot of small rural enterprises to develop, making of energy saving stoves, drying bananas. He was one of the first to encourage people to dry bananas, package them and sell. He also encouraged many women's groups to do handcrafts, and I'm now running a small social enterprise built on what he had done with the various communities. Sombath was never himself involved in any business. But I thought it would be of great value to some of us. I wanted to ask these couple of questions, myself included. Did you and your husband ever discuss the possibility that this might happen?
And if so, how have you and your husband prepared yourselves for this eventuality? That was the first question. But the second question is what over these years since his disappearance, what has helped you? What has given you strength? How do you cope and manage with the pain, the loss, the uncertainty, the grief, and still move on? I'm very inspired by what you do and how you find the strength and the peacefulness, the determination to do this. And those are my questions. We have ever expected this to happen, or whether we have ever discussed that there would be, I guess your question is whether we think that any kind of political, we were in any form of political danger. Working outside the government in Laos, in a system where we're not very clear where the lines are, when you cross the line or when you do not cross the line, where there is not a great deal of transparency. Of course, there is always the concern whether we have, at any point in time, in whatever we do, Sombath particularly, because I don't work with the Lao government and I work with an international agency, whether he would ever have been stepping on the toes of anybody. Of course, he understands that, and he tries very hard to make sure that whatever he does is fully in compliance with the law. And he also involves the government authorities to the extent he can, particularly in the areas where he works. He always informed the local authorities that they're starting a program with this community and that community. And in everything that he does in Laos, he also has to have approval from the government in the form of, either a letter of approval to go and work in this area or to work in this kind of programs. So he always tried to stay on the right side of the law as much as he can. But we never know when you're outside. When do you ever step outside the so-called line of the law? But he would do everything to his knowledge and to the extent that he understands the system to be very much within the system. He never, and also he's very humble, as someone mentioned. He's also very low-key. He doesn't kind of, blow his own trumpet. He always try and give, if a program turns out well, he would always acknowledge the role of the people, particularly the government authorities who have also support. And it's true, you can't do anything outside of government systems. So he gave a lot of the credit and acknowledges the credit, particularly of the local officials. So that, I hope, answers your first question. Is there a fear? There is always a fear. Do we live with fear? No. It would be stupid to live with fear. Your second question about how do I deal with this? I have to say, I deal with it by going back and trying to understand what Sombath always does, and always have also advised me. Sombath is truly a proponent and also a deep student of Buddhism. He doesn't go to temples. He doesn't go to all these festivals. But he is a Buddhist who understands what Buddhism is all about. And he was the one who always taught me that I shouldn't be so reactive, I shouldn't be so, Singaporeans jumping up and down, always, trying to get answers immediately. Try to be silent, try to be more contemplative. And after he has disappeared,
I have learned and tried to use meditation as a way to help me cope with the difficulties, but also to understand the bigger reality of why we are here and what we do. I do not regret one bit what Sombath has done or what he has tried to do. If that is the price he has to pay, that is his path. And I think he happily pays the price wherever he is. I learned that, and because for me that is also in a way of honoring his life, honoring his work, and honoring his vision. This film is dedicated to all the victims of enforced disappearance, no matter where they are. And over the past 6 years, I came to meet a lot of other victims of enforced disappearances. Most of them are women. Enforced disappearances always happen to men. They are the ones who are taken away, leaving only women and their children behind. Mostly poor women, poor, powerless women. When I see the strength in all these other victims, I feel I have no right to wallow in self-pity. I have no right. I'm not the only one. There are hundreds of thousands of victims of enforced disappearance. Many of them continue their struggle. I can tell you, I will continue to find and try and seek the truth. People ask me, do you think somebody is alive? I say, I don't know. And it does not matter. What does it matter? At the end of the day, whether a person is alive or dead, I still need the truth. For me, I still need the truth. And I have a right and a duty to find that truth. And the case of Sombath is also the same with many cases in every country. And how that the ASEAN people should be guaranteed that there will be no disappearance anymore in the ASEAN country, that is very important. All of us should be follow up with our government to come out with some mechanism or law or regulations to ensure that no more disappearance in ASEAN country. I don't know with the other sub-region or in the region. But I would like to mobilize everyone as ASEAN people here to raise this issue in every ASEAN civil society conference to find the truth together, not just only for Sombath, but for Billy, for Somchai Nilapejit, and also for the other friends who disappeared in different countries. We will call and ask for the truth from government, ASEAN government, to let them know that this is the responsibility of the government, that they should be take care and also should give the answer to us. We will keep asking in every ASEAN civil society conference until we get the answer from our government. So I would like to mobilize everyone to be together with Pichuming, with Angana Nilapejit, and also Mino, the wife of Billy. So everyone should be together, like you said, that the wife and also family, children left behind, and we should be strong and to be together. I will be with you forever. You are not alone, and I believe that everyone in this room will be with you. We'll be together. Thank you so much, and thank you for all your support. I think enforced disappearance is really one of the worst kinds of violation of human rights. And this is why
we need to ensure that governments accept and also act in the context of the rule of law. Enforced disappearance is an extrajudiciary crime. And anytime it is unresolved, it's a crime, a reflection of impunity. So I hope that in the APF, the ACSC, these issues will also receive its due attention, because it's a crime which can easily be forgotten. And this is why I want to do this documentary, because people forget. Not only will the person be disappeared, the crime itself will disappear. And we cannot let it disappear. No matter who, to Billy, or to Somjai Nilapajit, to Pastor Cole in Malaysia, to all the people, to this recent case of the chair of the Chinese guy who is from the, he's the president of the Interpol. Yes, the president of the Interpol can be disappeared. It shows that it can happen to anybody. It can happen to anybody. I'm going to propose something, and I'm not sure if you're comfortable with it, but before I propose it, I just want to ask people here, how many of us personally know someone who has disappeared? Put up your hand. Yeah, personally know someone who's disappeared. Thank you. I'd like to propose that we stand up and in honor of not just Sombath and the courage of his wife, but for all those people who have disappeared without trace. Can we stand up and just honor a minute's silence, 60 seconds? If you don't feel like you want to do this, it's all right. Okay, it's a suggestion on my part. A minute's silence, thank you. All the questions and I'm sure we have a lot of questions to ask more, but I think maybe we can take it off from now because I think it's tea time now. เสรีภาพประชาธิปไตยธงนำชัยคือธงธรรมที่อยู่ทำกินขอบคุณมากครับกระบวนการต่อสู้เรื่องของที่ดิน The song is about the move group, the land rights movement in Thailand. And แล้วพ่อแปลสรุปให้ฟังแค่นี้ประมาณว่าไง Okay. Pre-move actually is correct with many issues from the grassroots perspective. But for Podileg is represent from land rights. No? Pre-move is mean a network who collective. Aloha and welcome to the final day of the ASEAN Civil Society Conference, ASEAN People's Forum for 2018 here in Singapore. Today was really probably one of the most amazing experiences of the entire ASEAN process. Today there was the premiere of disappearance of Sombath Somphone that highlighted the case of enforced disappearances. What was probably more powerful though was his wife and her testimony and the strength she exhibits on a daily basis in her real campaign of love, nothing but love, to find her husband. And it was the video, was a short hour video, but it talked about Sombath Somphone's life, how they met
together at the University of Hawaii at the East-West Center, how he was really a son of a farmer. And she pointed out something that's so important in most of these struggles is most people just want to have their land and want to have a family and want to make sure that they can provide for the well-being of their community. And then, of course, that extends to the country. And how so many people, when they get higher education, do not want to return home. But he always knew that he was from Laos, and he always wanted to make the country a better place. And so in this hour video, it's powerful because it has his last interview. And when the UN creates these sustainable development goals and talks about the 17 global goals, I can honestly say that Sombath Somphone was actually living those and showing how it was done. It was also exciting to see how he used video. He made videos with his colleagues that then showed these best practices that connected the dots of all 17 goals before they were even written. And so it's important to honor him and think about what he was all about. But what was also crucial, though, was the responses, the people asking questions. And what was so important is that the UN Convention on Enforced Disappearances must be enacted everywhere. It must be ratified by all 10 members of ASEAN because it's one of the most insidious crimes against humanity that can ever happen. And what happens is people never know what happened to their loved ones. And she talked about how many women are similar to her situation. And she talked, of course, because she is a citizen of Singapore, how she was able to mobilize with her government. But what was also important was we must be able to find out what happened. And what she said is, I want the truth, no matter what. And truth is so important in this age, and it was so powerful to see her testimony. She really spoke truth to power, with all 10 countries coming behind her, saying that it's not just Sombath. It's happened to too many people in Laos. It's happened to Touy in the 1970s, and it's a persistent practice that has happened to too many people who stand up for a better country. And so her speech in the end, though, said we have to focus on enforced disappearances. It's very important, especially as we're coming up on the anniversary in December of his disappearance, that his memory remains alive, that we keep the flame of justice burning brightly. And that was probably the highlight of day 3. Right now, people are still working on drafting the document. And what's more exciting about the work that we'll be doing is we'll have meetings with our partners here. We'll be meeting with Forum Asia to look at what's going to happen between now and Bangkok next year. We work with the Mekong Center that focuses on human rights throughout the Mekong region. We'll also be meeting with ambassadors from Timor-Leste to discuss what we can do in the future and also begin to prepare the best civil society models for what can be done around the voluntary local reviews at the Sustainable Development Goals, the voluntary national reviews, because this year 5 Pacific countries will be reviewed. We'll have Vanuatu, we'll have Aotearoa, New Zealand, we'll have Palau, we'll have Fiji, we'll have many countries coming for the first time, as well as Nauru, to share what the situation is in Oceania. And there'll be this opportunity for the Pacific to share their perspective on what's most important and what we can do. But what's also important is we can never fall down. We have to always stand up. And no matter how the winds of change push, the people are always strong and stand together. In a way, we have to be like bamboo, which grows all around the ASEAN region. The wind comes and we bend, but we never break. And we look forward to working with you within the next year until 2019. We'll see you in Bangkok in 2019 for the ASEAN Civil Society, ASEAN People's Forum Conference. And we look forward to partnering together to promote peace and human rights, to make sure that we have sustainable development, and to make sure we have dignity, justice, equality, and equity for all people in the ASEAN region. Mahalo. สบายดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องเหล่าทุกท่านที่ข้างในและนอกประเทศที่กำลังติดตามรับฟังข่าวของเรามื้อนี้พวกข้าพเจ้าคณะขององค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวจำนวน4ท่านเนาะมีข้าพเจ้าและก็ท่านตุ้ยมณีคำที่ว่าเป็นรองประธานพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวจากประเทศนิวซีแลนด์ท่านจะสุกูเปอร์ผู้ประสานงานของพวกเรามาจากฮาวายและก็ท่านมาร์คุสวิเซอร์ได้พากันมาร่วมกองประชุมภาคประชาชนกลุ่มอาเซียนที่จัดขึ้นอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งวันที่2วันที่4พฤศจิกายน2018กองประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดซึ่งว่าเป็นผู้ตั้งหน้าของการจัดตั้งต่างๆที่เป็นองค์การ
ที่เป็นสมาคมที่บ่มีรายได้และองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลทั้งหมด200 กว่า200 กว่าท่านกองประชุมครั้งนี้ปรากฏเป็นกองประชุมน้อยเทียบใส่ปี2015ที่จัดขึ้นอยู่ประเทศมาเลเซียเนาะเหตุผลกองประชุมน้อยครั้งนี้ก็ย้อนว่ามันมีการจำกัดสิทธิเนาะเพราะว่าผู้ต่างหน้าของการบ่ขึ้นกับรัฐบาลหรือว่าสมาคมประเทศต่างๆใน10ประเทศกลุ่มอาเซียนและประเทศอีสติมอร์พวกเพิ่นได้ตกลงว่าการจะตั้งต่างๆของแต่ละประเทศนั้นเป็นผู้ตัดสินว่าจะให้องค์การได้เข้ามาร่วมกองประชุมนี้ย้อนจังซั่นนี่ทางสปปลาวพวกเพิ่นกระสวยโอกาสจำกัดคือกันบ่ให้พวกอื่นเข้ามาร่วมพวกเฮาการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยนั่นแหละพวกเพิ่นก็มีแผนจำกัดพวกเฮาคือกันแต่ว่าพวกเฮาก็ยังมีมิตรประเทศอื่นๆเนาะช่วยสุยุหรือว่าให้โอกาสพวกเฮาได้เข้ามาร่วมแล้วก็เมื่อวันที่2เนาะในภาคสวยชื่อว่ากองประชุมภายหลังที่มีการเปิดกองประชุมต้อนรับแขกและเสนอ9จุดประสงค์ในการกองประชุมแล้วพวกเราก็ได้พบพิเศษกับกรรมการจัดกองประชุมได้พบพิเศษระหว่างพวกเรากับผู้ต่างหน้าองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลสปปลาวเป็นการไกลเกลี่ยกันว่าทางผู้ต่างหน้าของสปปลาวกับแม่นเนาะหรือว่าคองโกเขาเนาะเป็นการจัดตั้งสมาคมบ่มีรายได้ซึ่งว่าพรรครัฐเพิ่นส่งมาพวกเพิ่นมานำกัน20 ปลายคนเนาะ21 คนเนาะแล้วเพิ่นนั่นงานคัดขวางว่าให้พวกเรานี่ไปเข้าร่วมกองประชุมว่าพวกเรานี่ปี2015นี่ก็พวกเราเอาทุงกาสร้าง3หัวนี่ไปสู่ไปยกขึ้นอยู่ในกองประชุมนั้นหรือว่าตอนจัดขึ้นอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนาะพวกเพิ่นนี่บ่ยอมให้พวกเราเข้าร่วมกองประชุมเป็นทางการแต่ว่าในที่สุดก็ได้มีการใกล้เคียงกันเนาะว่าพวกเราในที่สุดพวกเพิ่นยอมให้พวกเราเข้าร่วมในกองประชุมเนาะและก็พวกเรากับพวกเพิ่นตกลงว่าให้เข้าร่วมกองประชุมแต่ว่าบ่มีภาคส่วนใดจะไปยกธงอย่างเนาะมีแต่ว่าไปเว้าตามความคิดความเห็นที่อยากไปก้าวเนาะอนุญาตและในกองประชุมในที่สุดพวกเราก็ได้เข้าร่วมในภาคตอนวันที่2คือเมื่อวันที่2และก็วันที่3คือเมื่อวานนี้ภาคเช้าในการจัดตั้งองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลของประเทศไทยมันข้าเจ้าจัดไซต์ที่อีเวนต์หลายภาคส่วนแต่ว่าข้าพเจ้าเองได้ทานมาคูสวิเซอร์ได้ไปเข้าภาคของประชุมเบ้าเรื่องแม่น้ำของมาเรื่องเคลื่อนการจัดตั้งของไทยมาเก้าและท่านตุ้ยมณีคำท่านจะส่งเปอร์ก็ไปฟังเรื่องสิทธิมนุษย์เนาะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาพม่าชาวรุ่นยาเรื่องอื่นและในภาคกองประชุมที่ว่าการจัดตั้งไทยได้กล่าวเรื่องเคลื่อนก็ยังมีกัมพูชานะข้าเจ้าได้เอาเรื่องปัญหาเคลื่อนแตกสีเปลี่ยนเสียงน้อยมาก้าวหลายเนาะปัญหาประชาชนได้หับข้อให้ปัญหาประชาชนหลายประเทศกับข้าเจ้ากับคัดค้องเรื่องการสร้างเขื่อนโดยเฉพาะประชาชนไทยและเขมรเนาะแต่ว่าสังเกตแล้วผู้ทางหน้าสปปลาวเพิ่นกับไปก้าวเรื่องเขื่อนนะลักษณะแบบบ่เข้าเรื่องไปเบ้าเรื่องว่าการสร้างเขื่อนอยู่ในลาวมีความจำเป็นต้องการพัฒนาเศรษฐกิจเบ้าไปบ่เข้าเรื่องเนาะสำหรับพวกเราองค์การพัฒนาเพื่อประชาธิปไตยในลาวข้าพเจ้าเองก็ได้ขึ้นก้าวและท่านมาคุสวิเซอร์ก็ได้ก้าวการสร้างเขื่อนอยู่ในลาวมันบ่มีขอบเขตปัจจุบันสร้างมาได้46เขื่อนกำลังสร้างเลยยังมีแผนการที่สร้างปี2020ให้ได้100เขื่อนนะมันเป็นการสร้างเขื่อนที่หลายที่สุดประชาชนลาวนี่บ่ต้องการสร้างเขื่อนแบบนี้แต่ปรากฏว่าประชาชนในประเทศบ่มีสิทธิ์ในการบ่มีสิทธิ์ในการออกข่าวฉะนั้นการสร้างเขื่อนอยู่ในสปปลาวเป็นการสร้างเขื่อนโดยที่ว่ามันมาจากการส่งผลของผู้กำกับอำนาจของเจ้าหน้าที่จึงเป็นการสร้างเขื่อนแบบมีขอบเขตฉะนั้นข้าพเจ้าก็ได้กล่าวว่ามันจะต้องมีการร่วมมือของบรรดาการจัดตั้งบ่ขึ้นกับรัฐบาลในประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนร่วมกับสากลเพื่อปกป้องธรรมชาติเพื่อผลักดันรัฐบาลสปปลาวให้ยุติสร้างเขื่อนข้าพเจ้าก็ได้กล่าวในพวกนี้เนาะแต่ว่าปรากฏว่าผู้ต่างหน้าสปปลาวเพิ่นก็ไปกล่าวขัดข้าพเจ้าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมานี่มีสิทธิ์ปากเว้าสันเดชพวกท่านจะได้เห็นวิดีโอเพิ่นว่าเพิ่นมาร่วมมีสิทธิ์ปากเว้ามาคัดที่กล่าวคำเห็นที่ว่าข้าพเจ้าว่าประชาชนลาวบ่มีสิทธิในการปากเว้าพ่อแม่พี่น้องลาวอันนี้แหละมันผู้ต่างหน้าสปปลาวส่งคนต่างหน้าของการบ่ขึ้นกับชื่อว่าต่างหน้าองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลต่างหน้าสมาคมอื่นได้แต่เนื้อแท้มันเฮ็ดเพื่อหักใส่ภาครัฐปกป้องตัวผิดพลาดของภาครัฐในที่สุดเนาะถึงยังได้ก็ตามในกองประชุมภาคเขื่อนประชาชนชาวไทยชาวเขมรผู้ไทยก็ขัดข้องหมดในการสร้างเขื่อนข้าเจ้าดีใจหลายทีพวกเราในนามการจัดตั้งของเราที่บ่ขึ้นกับรัฐบาลแท้ได้มาก้าวปัญหาเขื่อนว่าพวกเราก็บ่ต้องการสร้างเขื่อนแบบนี้ต่อไปอีกอยู่ในประเทศเราในภาคกองประชุมนี้มีการโต้วาทีกันอย่างนักกัน
ยันกันอย่างนักระหว่างพวกเราองค์การจัดตั้งองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเรากับผู้ต่างหน้าสปปลาวที่ส่งคองโกเพิ่นเข้ามาร่วมแล้วพวกท่านจะได้เข้าไปเบิ่งอยู่ในวิดีโอในการสนทนาการถกเถียงในกองประชุมดังกล่าวและพิเศษสุดเนาะมื้อวานนี้ตอนบ่ายกับพวกเราองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราก็ได้เป็นเจ้าภาพเนาะร่วมกันจัดไซต์อีเวนต์กองประชุมภาคบ่ายนี่แม่นไซต์อีเวนต์เว้าเรื่องการจำกัดสิทธิสิทธิเสรีภาพอยู่ในกลุ่มอาเซียนและพวกเรานอกจากองค์การพันธมิตรแล้วก็ยังมีการจัดตั้งองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลของพม่าของเขมรและก็ของฟิลิปปินส์ข้าเจ้าก็ได้กล่าวปัญหาข้าเจ้าหลายอย่างนะสำหรับพวกเขาข้าพเจ้าก็ได้ยกกล่าวถึงปัญหาที่ว่าประชาชนลาวมีสิทธิเสรีภาพทางด้านการเมืองที่จำกัดสิทธิทางด้านข่าวสารซึ่งว่าอยู่ในสปปลาวนี่มันพรรคประชาชนปฏิบัติลาวเป็นผู้ควบคุมอำนาจทั้งหมดฉะนั้นพวกอื่นบ่มีโอกาสจะได้เคลื่อนไหวในตีอย่างไรข้าพเจ้าก็ได้ยกกล่าวปัญหาที่ว่าเวียดนามและจีนครอบครองลาวอันนี้ก็ได้กล่าวปัญหาประเด็นและท่านตุ้ยมณีคำเพื่อนก็ได้กล่าวเรื่องปัญหายึดที่ดินประชาชนและการเรื่องปัญหาเขื่อนเนาะก็ได้กล่าวอยู่ในกองประชุมและนอกจากนั้นยังมีท่านจะสุกุเปอร์เพื่อนก็ได้เป็นผู้สรุปเพิ่มเนาะเกี่ยวกับปัญหาของเราแล้วเมื่อนี้พิเศษเนาะเมื่อนี้วันที่4เนาะก็ยังมีภาคกองประชุมภาคทำอีกตอนเช้านี่แม่นว่าปัญหาเรื่องการหายทรัพย์สินของท่านสมบัติสิงห์พรภรรยาของเพื่อนก็ได้มาสายวิดีโอประวัติการทั้งหมดผ่านมาเรื่องท่านสมบัติสิงห์พรและเหตุการหายทรัพย์สินของเพื่อนก็ได้แสดงความรู้สึกความโศกเศร้าความเสียใจที่สามีของเพื่อนเสียชีวิตปรากฏว่าอยู่ในฟิล์มที่เพื่อนกล่าวไปหรือคำสนทนาต่างๆทุกคนก็มีความตั้งคำถามว่าการหายทรัพย์สินไม่ไผ่เป็นผู้รับผิดชอบเนาะทุกคนก็เข้าใจแล้วแหละสำหรับพวกเรานี่ตีราคาได้อย่างชัดเจนว่ามันแม่นทางการสปปลาวแล้วเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าเพื่อนนั้นปฏิเสธเนาะสบายดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องลาวทุกท่านอยู่ทางในและนอกประเทศที่กำลังติดตามรับฟังข่าวพวกเราเมื่อนี้พวกข้าพเจ้าคณะของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวจำนวน4ท่านเนาะมีข้าพเจ้าและก็ท่านตุ้ยมณีคำที่ว่าเป็นรองประธานพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวจากประเทศนิวซีแลนด์ท่านจะสุกุเปอร์ผู้ประสานงานของพวกเรามาจากฮาวายและก็ท่านมาคุสวิเซอร์ได้พากันมาร่วมกองประชุมภาคประชาชนกลุ่มอาเซียนที่จัดขึ้นอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งวันที่2 วันที่4 พฤศจิกายน 2018กองประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดซึ่งว่าเป็นผู้ตั้งหน้าของการจัดตั้งต่างๆที่เป็นองค์การที่เป็นสมาคมที่บ่มีรายได้และองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลทั้งหมด200 กว่า200 กว่าท่านกองประชุมครั้งนี้ปรากฏเป็นกองประชุมน้อยเทียบใส่ปี 2015 ที่จัดขึ้นอยู่ประเทศมาเลเซียเนาะเหตุผลกองประชุมน้อยครั้งนี้ก็ย้อนว่ามันมีการจำกัดสิทธิเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าผู้ต่างหน้าของการบ่ขึ้นกับรัฐบาลหรือว่าสมาคมประเทศต่างๆใน10ประเทศกลุ่มอาเซียนและประเทศอิสติมอร์พวกคนได้ตกลงว่าการจะตั้งต่างๆของแต่ละประเทศนั้นเป็นผู้ตัดสินว่าจะให้องค์การได้เข้ามาร่วมกองประชุมนี้ย้อนจังซั่นในทางสปปลาวพวกคนกระสวยโอกาสจำกัดคือกันบ่ให้พวกอื่นเข้ามาร่วมพวกองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราพวกเกินมีแผนจำกัดพวกเราคือกันแต่ว่าพวกเราก็ยังมีมิตรประเทศอื่นๆเนาะช่วยสุขยูหรือว่าให้โอกาสพวกเราได้เข้ามาร่วมแล้วก็เมื่อวันที่2เนาะในภาคสวยชื่อว่ากองประชุมภายหลังที่มีการเปิดกองประชุมต้อนรับแขกและเสนอ9 จุดประสงค์ในการกองประชุมแล้วพวกเราก็ได้พบพิเศษกับกรรมการจัดกองประชุมได้พบพิเศษระหว่างพวกเรากับผู้ตั้งหน้าองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลสปปลาวแม่นการใกล้เกลี่ยกันว่าทางผู้ตั้งหน้าของสปปลาวกับแม่นเนาะหรือว่าคองโกเขาเนาะมันเป็นการจัดตั้งสมาคมบ่มีรายได้ซึ่งว่าพรรครัฐเพิ่นส่งมาพวกเพื่อนมานำกัน20 ปลายคนเนาะ21 คนเนาะแล้วเพื่อนนั่นงานคัดขวางว่าให้พวกเรานี่ไปเข้าร่วมกองประชุมว่าพวกเรานี่ปี 2015 นี่เราพวกเราเอาทุงกาสร้าง3 หัวนี่ไปสู่ไปยกขึ้นอยู่ในกองประชุมนั้นหรือว่าตอนจัดขึ้นอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนาะพวกเพื่อนนี่บ่ยอมให้พวกเราเข้าร่วมกองประชุมเป็นทางการแต่ว่าในที่สุดก็ได้มีการใกล้เกลี่ยกันเนาะว่าพวกเราในที่สุดพวกเพิ่นยอมให้พวกเราเข้าร่วมในกองประชุมเนาะแล้วก็พวกเราก็พวกเพิ่นตกลงว่าให้เข้าร่วมกองประชุมแต่ว่าบ่มีภาคส่วนใดจะไปยกทุงหยังเนาะมีแต่ว่าไปเว้าตามความคิดความเห็นที่อยากไปก้าวเนาะอนุญาตและในกองประชุมในที่สุดพวกเราก็ได้เข้าร่วมในภาคตอนวันที่2คือเมื่อวันที่2และก็วันที่3คือเมื่อวานนี้
ภาคเศร้าแม่นการจะตั้งองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลของประเทศไทยมันข้าเจ้าจัดไซต์ที่อีเวนต์หลายภาคส่วนแต่ว่าข้าพเจ้าเองได้ทานมาคูสวิเซอร์ได้ไปเข้าภาคของประชุมเบ้าเรื่องแม่น้ำของมาเรื่องเคลื่อนการจะตั้งของไทยมาเก้าและท่านตุ้ยมณีคำท่านจะส่งเปอร์ก็ไปฟังเรื่องสิทธิมนุษย์เนาะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาพม่าชาวรุ่นญาและอื่นและในภาคกองประชุมที่ว่าการจะตั้งไทยได้กล่าวเรื่องเขื่อนก็ยังมีกัมพูชานะข้าเจ้าได้เอาเรื่องปัญหาเขื่อนแตกสีเปลี่ยนเสียงน้อยมากล่าวหลายเนาะปัญหาประชาชนได้ฮับข้อให้ปัญหาประชาชนหลายประเทศกับข้าเจ้ากับคัดค้องเรื่องการสร้างเขื่อนโดยเฉพาะประชาชนไทยและเขมรเนาะแต่ว่าสังเกตแล้วผู้ทางหน้าสุขคนเราเพิ่นกับไปก้าวเรื่องเขื่อนนะลักษณะแบบบ่เข้าเรื่องไปเบ้าเรื่องว่าการสร้างเขื่อนอยู่ในลาวมีความจำเป็นต้องการพัฒนาเศรษฐกิจเบ้าไปบ่เข้าเรื่องเนาะสำหรับพวกเราองค์การพัฒนาเพื่อประชาธิปไตยในลาวข้าพเจ้าเองก็ได้ขึ้นก้าวและท่านมาคุสวิเซอร์ก็ได้ก้าวการสร้างเขื่อนอยู่ในลาวมันบ่มีขอบเขตปัจจุบันสร้างมาได้46เขื่อนกำลังสร้างเลยยังมีแผนการที่สร้างปี2020ให้ได้100เขื่อนนะมันเป็นการสร้างเขื่อนที่มันหลายที่สุดประชาชนลาวนี่บ่ต้องการสร้างเขื่อนแบบนี้แต่ปรากฏว่าประชาชนในประเทศบ่มีสิทธิ์ในการบ่มีสิทธิ์ในการออกข่าวฉะนั้นการสร้างเขื่อนอยู่ในสปปลาวเป็นการสร้างเขื่อนโดยที่ว่ามันมาจากการส่งผลของผู้กำกับอำนาจของเจ้าหน้าที่จึงเป็นการสร้างเขื่อนแบบมีขอบเขตฉะนั้นข้าพเจ้าก็ได้กล่าวว่ามันจะต้องมีการร่วมมือของบรรดาการจะตั้งบกขึ้นกับรัฐบาลในประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนร่วมกับสากลเพื่อปกป้องธรรมชาติเพื่อผลักดันรัฐบาลสปปลาวให้ยุติสร้างเขื่อนข้าพเจ้าก็ได้กล่าวในพวกนี้เนาะแต่ว่าปรากฏว่าผู้ตั้งหน้าสปปลาวเพิ่นก็ไปกล่าวขัดข้าพเจ้าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมานี่มีสิทธิ์ปากเว้าสันเดย์พวกท่านจะได้เห็นวิดีโอกันว่าเพิ่นมาร่วมมีสิทธิ์ปากเว้ามาคัดที่กล่าวคำเมนที่ว่าข้าพเจ้าว่าประชาชนลาวบ่มีสิทธิในการปากเว้าพ่อแม่พี่น้องลาวอันนี้แหละมันผู้ตั้งหน้าสปปลาวส่งคนตั้งหน้าของการบ่ขึ้นกับชื่อว่าตั้งหน้าองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลตั้งหน้าสมาคมอื่นได้แต่เนื้อแท้มันเฮ็ดเพื่อหักใส่พักรัฐปกป้องตัวผิดพลาดของพักรัฐในที่สุดเนาะถึงยังได้กระตามในกองประชุมภาคเขื่อนนะประชาชนชาวไทยชาวเขมรผู้ใดก็ขัดข้องหมดในการสร้างเขื่อนข้าเจ้าดีใจหลายทีพวกเราในนามการจัดตั้งของเราที่บ่ขึ้นกับรัฐบาลแท้ได้มาก้าวปัญหาเขื่อนว่าพวกเราก็บ่ต้องการให้การสร้างเขื่อนแบบนี้ต่อไปอีกอยู่ในประเทศเราในภาคกองประชุมนี้มีการโต้วาทีกันอย่างนักกันยันกันอย่างนักระหว่างพวกเราองค์การจัดตั้งองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเรากับผู้ตั้งหน้าสปปลาวที่ส่งกงโกเพิ่นเข้ามาร่วมแล้วพวกท่านจะได้เข้าไปเบิ่งอยู่ในวิดีโอในการสนทนาการถกเถียงในกองประชุมดังกล่าวและพิเศษสุดเนาะมื้อวานนี้ตอนบ่ายกับพวกเราองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราก็ได้เป็นเจ้าภาพเนาะร่วมกันจัดไซต์อีเวนต์กองประชุมภาคบ่ายนี่แม่นไซต์อีเวนต์เว้าเรื่องการจำกัดสิทธิสิทธิเสรีภาพอยู่ในกลุ่มอาเซียนและพวกเรานอกจากองค์การพันธมิตรแล้วก็ยังมีการจัดตั้งองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลของพม่าของเขมรและก็ของฟิลิปปินส์ข้าเจ้าก็ได้กล่าวปัญหาข้าเจ้าหลายอย่างนะสำหรับพวกเราข้าพเจ้าก็ได้ยกกล่าวถึงปัญหาที่ประชาชนลาวบ่มีสิทธิเสรีภาพทางด้านการเมืองที่จำกัดสิทธิทางด้านข่าวสารซึ่งว่าดูในสปปลาวนี่มันพรรคประชาชนปฏิบัติลาวเป็นผู้ควบคุมอำนาจทั้งหมดฉะนั้นพวกอื่นบ่มีโอกาสจะได้เคลื่อนไหวในคุยอย่างไรข้าพเจ้าก็ได้ยกกล่าวปัญหาที่ว่าเวียดนามและจีนครอบครองเราเนาะอันนี้ก็ได้กล่าวปัญหาประเด็นและท่านตุ้ยมณีคำเพิ่นก็ได้กล่าวเรื่องปัญหายึดที่ดินประชาชนและการเรื่องปัญหาเขื่อนเนาะก็ได้กล่าวอยู่ในกองประชุมและนอกจากนั้นยังมีท่านจะสุกุเปอร์เพิ่นก็ได้เป็นผู้สรุปเพิ่มเนาะเกี่ยวกับปัญหาของเราแล้วมื้อนี้พิเศษเนาะมื้อนี้วันที่4เนาะก็ยังมีภาคกองประชุมภาคทำอีกตอนเช้านี่แม่นว่าปัญหาเรื่องการหายทรัพย์สินของท่านสมบัติสิงห์พรภรรยาของเพิ่นก็ได้มาสายวิดีโอประวัติการทั้งหมดผ่านมาเรื่องท่านสมบัติสิงห์พรและเหตุการหายทรัพย์สินของเพิ่นก็ได้แสดงความรู้สึกความโศกเศร้าความเสียใจที่สามีของเพิ่นเสียชีวิตปรากฏว่าอยู่ในฟิล์มที่เพิ่นกล่าวไปหรือคำสนทนาถามต่างๆทุกคนก็มีความตั้งคำถามว่าการหายทรัพย์สินแม่นไผเป็นผู้รับผิดชอบเนาะทุกคนก็เข้าใจแล้วแหละสำหรับพวกเรานี่ตีราคาได้อย่างชัดเจนว่ามันแม่นทางการสปปลาวแล้วเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าเพิ่นนั้นปฏิเสธเนาะสบายดีท่านตุ้ยมณีคำท่านตุ้ยมณีคำได้เดินทางมาจากประเทศนิวซีแลนด์ในนามผู้ตั้งหน้าของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวรองประธานพันธมิตรเพื่อ
พื่อประชาธิปไตยในลาวจากประเทศนิวซีแลนด์ท่านมาร่วมกองประชุมของภาคประชาชนกลุ่มอาเซียนที่สิงคโปร์ครั้งนี้เนาะปี 2018 ท่านมีความรู้สึกหรือว่าท่านตีราคาอีหยังได้เลยเนาะขอบใจสบายดีครับเจ้าชื่อตุ้ยตุลามณีคำรองประธานพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวสังกัดอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เมื่อนี้ก็ข้าพเจ้าก็โชคดีหลายก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่าได้ถูกแต่งตั้งให้มาร่วมกองประชุมกับอาเซียนร่วมกับสมาคมพรรคประชาชนของเอเชียพร้อมกับประธานทำอิฐข้าพเจ้ามาฮอดเนาะก็มือวันที่2ก็ได้เริ่มต้นเข้าร่วมกองประชุมและตอนบ่ายมาหั่นก็เพื่อว่าความสำคัญของการประกองประชุมนี้แม่นเพื่อเป็นความสามัคคีทางคณะกรรมการกองประชุมนี้ได้เชิญพวกข้าพเจ้าซึ่งมีข้าพเจ้าประธานบุญทรแล้วก็มาร์คัสแล้วก็จอชัวเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ทางการเจ้าผู้ตั้งหน้าของประเทศลาวหันมาร่วมกองประชุมเพื่อไปปรึกษาหรือเพื่อว่าให้ทำความเข้าใจกันในที่สุดพวกเราก็ตกลงกันได้ว่าพวกเราจะบอกว่าเสียดสีซึ่งกันและกันเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนลาวด้วยกันมาเพื่อทำความเข้าใจและเพื่อหาซอกทางและก็วิธีเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนลาวภายในประเทศอันนี้พวกเราก็ได้ตกลงกันแล้วแต่ว่าเรื่องรัฐบาลเรื่องผู้นำเรื่องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอันเป็นเรื่องของฝ่ายรัฐบาลเพราะว่าอันนี้มาแนะนำภาคส่วนประชาชนในที่สุดมื้อต่อมาคือมื้อวานนี้เปิดกองประชุมร่วมข้าพเจ้าไม่ได้ร่วมนำท่านประธานเพราะว่าข้าพเจ้าได้ไปเข้าร่วมภาคส่วนหนึ่งทางประธานให้เข้าร่วมทางเกี่ยวเรื่องแม่น้ำของข้าพเจ้าไปอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นเว้าเรื่องประชาสิทธิของมนุษย์สิทธิของประชาชนพลเมืองและการกดขี่แรงงานและการกดขี่ข่มเหงประชาชนโดยเฉพาะแล้วมันการยึดที่ดินและก็การสร้างเขื่อนเห็นว่าก็ได้รับผลสำเร็จหลายเพราะว่าเมื่อคืนนี้เมื่อแรงวันนี้แม่นพวกเราก็ได้เข้าร่วมกันและก็เป็นเจ้าภาพเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้ซึ่งประธานก็ได้เสนอเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษย์และก็ข้าพเจ้าก็ได้เว้าเรื่องการยึดที่ดินและก็การสร้างเขื่อนที่ว่าบ่มีขอบเขตจำกัดในหั่นที่ว่าน่าสำคัญที่สุดข้าพเจ้าได้ยกปัญหาเรื่องการยึดที่ดินการยึดที่ดินนี่แม่นรัฐบาลไปยึดเอาที่ดินมาให้ภาคเอามาของประชาชนนั้นมาให้นายทุนหน้าเลือดก็ว่าได้แล้วขั้นข้าพเจ้าก็เลยว่าอีกต่อไปว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าหากรัฐบาลยังสืบต่อยึดเอาที่ดินไปให้นายทุนต่างชาติเพื่อผลประโยชน์ของเขาเจ้าเองบ่แม่นรายได้ของเข้าประเทศข้าพเจ้าเลยว่าถ้าหากรัฐบาลนั้นหากสืบต่อยึดเอาที่ดินของประชาชนท่านไปให้แก่นายทุนต่างชาติท่านต่อไปจะบ่มีแผ่นดินเหลือให้ประชาชนอยู่และอีกผลให้อันติดตามมาแล้วแม่นในเมื่อว่าประชาชนหากบ่มีแผ่นดินอยู่แล้วข้าเจ้าเองประชาชนท่านหรือว่าผู้นำอาจจะไปเซาแผ่นดินที่ว่าเพิ่นเอาไปให้นายทุนต่างชาติคืนนั้นได้เช่าได้บ่แม่นว่าเขาสิให้ลาได้แสดงว่าตัวเองเช่าที่ดินของประเทศตัวเองดังนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงตบมือโดยเฉพาะแล้วมันภาคส่วนมาจากเขมรข้าเจ้าก็เห็นดีนำว่าเขาเว้าถูกหลายเมื่อก่อนก็บ่มีไผได้เว้าแบบนี้แสดงว่าหลังจากข้าพเจ้าจบพิธีแล้วก็พวกดังกล่าวก็เข้ามาสนับสนุนให้ความร่วมมือก็เลยได้มีแต่พวกหลายที่สุดอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเข้าใจ Hello, this is Marcos Wiese, Sabadee.
I'm here at the ASEAN Civil Society Conference 2018 in Singapore. This year it is really a small event. It's not like the last years with some 1,000 participants. This year only 200 participants. Some of the really big CSOs are not present this year. We have only one member from Amnesty International. I don't see anybody from Human Rights Watch, Transparency International, as well as other big CSOs in Asia or global CSOs. Very interesting thing are here the CSO that came from Laos. Normally CSO came to ACSC APF. They are for human rights. They are human rights defenders like trade unions or human rights movements or parties or something like this. The guys who came from Laos are only for seeking help, collecting money for their own country. They want to make good things maybe, but it is not really for human rights. It is not really for the real civil society. They don't know about real CSOs. They don't know about SDGs. They don't know about the real humanitarian principles of the United Nations or the ASEAN states. It is really, really interesting. So we suppose, or we imagine that they are more like a gongo than an NGO. Gongo, that means they are not really independent from their own government. They are really, really dependent from their government. And that was what we have seen on the first day. The first day they want to block that we have to come in. Because in 2015 some of our members has shown the old flag from Laos. It was the 3 elephants flag. And they said we promote the royal system, but this is not true. These members who have shown this flag, and sometimes I show this flag too by myself, it shows the old tradition from Laos, land of the million elephants and the white umbrella and not more. Yeah. For most of these people and most of the Lao refugee, this old flag is a freedom flag. The moon, the so-called moon flag, it's a flag from today. For many people, they imagine that it is only a communist flag. I don't say anything against any one of this flag. Some people like this, some people like this. For me, it doesn't matter. The people have to decide. The majority decides which symbols are most important for them. And that's all. And not any government and not any party or something like this. The people have to decide, and that's all. No symbol is criminal. No symbol is illegal. Please don't believe it when the Lao government says to you the 3 elephants flag is illegal or that it is criminal. Yes, it isn't. Absolutely not. Another very interesting thing was here the workshops on dams and environment issues. Some of the Lao delegates deny that it is a big failure to build these dams, and they have made any mistakes by doing it with the dams. They say the constructors have made mistakes and some engineers have made mistakes. So this has caused the disasters we had this year with the floods in Laos. But we say no. The main thing that we have these disasters is there is no real, genuine regional planning in the system. There isn't. There is no sustainable planning. We don't know about the complete energy use in this region. We know that they use a lot of that, and green energy is okay, this is good. Water energy and hydropower energy is one of the green, but we need a better plan. Yeah? When we destroy the fish stockings on the Mekong River, then it is not a real good green energy. But we have other alternatives. Nobody has thought about solar energy or wind energy. What else? Why not? We propose this, and the people have looked with very big eyes and what? Solar energy? Is it possible? I say yes. I do it by myself in my home in Germany. I produce my own electricity. Yes, I do, and it is Germany. We have a lot of rain and snow, and it is really cold, and we have not so much sun than in Laos. So this is what they have to look for such
solutions. We are here. One main thing is, I have to say, we are here to speak for the people in Laos. We speak about real Lao issues from Lao people, and not for a company, not for a party. We are absolutely independent from any government. If anybody says that we are not speaking for the Lao people, or we want to speak for the old-fashioned government before 1975, no, it is not. We are democracy promoters. We are human rights promoters. We speak for the Lao diaspora and for the people in Laos. We want to bring them together. This is our work. And sorry, some members of the Lao delegation here wants to tell you another thing. Please don't believe. Yeah, we are not the enemies of these guys, but we speak really for these people. Thank you, Sabadi. Have a nice day. Okay. Ich hoffe, das war